Pini labangso executive meeting ilitum kebipon akenangsot lake lahelo. Non ilitum kevangji, kam keklemponji, kemesen lapen ke ilitum jakong chepharangponji aphansi ilitum labangso executive meeting ilitum biponlo. Lapen thu non labangso executive ilitum ke-ongdung kam keklemponji asai nelitum cheparaiponji. Non kevangji MP election aphan lapen ke MLA election aphan preparation, kemesen pen ilitum preparation ponji. Lapen thu non kevang MP lapen nelitum MP abangke nelitum chepahaiponji. Number one lahelo. Lapen ke ako nelitum ason kaprek dak ako nelitum pini amei along nelitum chingvaipon thu. Non labangso Karbi atum aphan eviction varet. Karbi atum aphan eviction varet. Bang akhei aphan ke eviction sedet. Labangso aphuthak sitame nelitum chingki chethanpon. Athe pilo pulo tangte Karbi kedo adim an ke non eviction varetlo la BJP atum. Lapen ke bang akhei kedo adim ke eviction sedet. Lasi nelitum kipuji lapen ke nelitum kaningje la BJP atum aphan kapinrem ke lahelo. Kopi apot lapuson keklem? Lapuson klemji pulote pahoman petno, pachingbar petno. Karbi kedo adim ta eviction lo pulo tangte, Keche atum kedo adim ta eviction ponno lalo. Non nelitum ladak Volongkom Aji, mate Langpher constituency along Volongkom Aji adunghet Yamuna irrigation along kebon prek Keche aso atum dopik ladak. Ladak avote dopik, je ladak 6000, 8000 sose vote ladak do. La adung rai kebon ren Keche aso atum. Pi apot latum aphan government land chini peme, kopi apot eviction sedet? Eviction nangpo latum. Kopi apot eviction sedet? Number hini, itum Longsek-jan along PGR alongle do, chiri 600 do, 600 bigha di. 600 bighas. Haladak Karbi atum inutnat ta cheraidun longle, Karbi atum inutnat ta dodunde. Komatlo kedo ke? Keche aso atum si cheraidet. Kopi apot eviction sedet? Labangso abangke alangtum itum aphan nangthan peklar asonte, BJP nangthan peklar asonte mesenji. Non itum Karbi kedo, Karbi area, Karbi atum kedo adim, di, itum kedukdet Karbi atum kedo adim ke itum aphan Manja adung arai punon, itum ladak Langnamthu Sinang pu Tebok Terai nelitum Volongkom Aji sitame kisuman adim ke itum notice nangpilaplo, nangtum dolongle cheterek non pu notice nangpilaplo. Tangte lake ahok ahak eviction ma? Mate kopine kopine Karbi atum aphan keber mate kepasungjilo, labanglo. Nelitum abangke BJP atum karju kangtung, nangthan peme nangji labangso abangke lalo. Lapen ke pini ili ke-ongdung Karbi solangdo arat aphan kachiningri kangtung ke lahelo. Emek prang nangpo non. Emek kejang varet ke itum ale avelo. Emek prang nangpo. Ludun varet nangnelo. Chepere set nangpo non. Non ke BJP le kehai kali pu chini peme nangji. Keche aso atum si kehai. Keche aso atum si kehai. Haladak ke kopilo? Tuliram a-council kali, Horen Sing Bey a-council kali, di, komane komane EM atum a-council kali, hala ke pilo pulo tangte Himanta Biswa Sarma atum a-council, Modi atum a-council, Amit Shah atum a-council, bang Keche atum a-council. Latum aphan ke robor abiri lake pohon hon atum aphan so di pohon lok chona latum aphan ke. Arobor amalik ke bang. Mo latum ke ladak arobor sor tangdetlo tangte, aphi ken tangdet tangte, bang arobor chepondet ho malik atum. Thik lason athak chot. Lasi pini ilitum Karbi atum ning chelar nangpo. Det pejokji pulo tangte, khei pejokji, longri cheraiji pulo tangte, emek jangklip ke chokchelo ilitum. Lahelo. Pini itum kedamtang tarik 4 arni tame Diphu along tame rally dolo. Itum Bithung along tame itum rally dolo. Dokmoka tame rally dolo. Pini tame itum awareness program dolo. Kaprek kaprek adim ta awareness program biverelo. Meeting donangrelo. Komat ajoine? Ilitum tong lahai awareness program kebi nangji ma? Mate Keche atum tong lahai atum, Keche aso atum tong lahai awareness program kebi nangji? Itum lahai program kebi ta itum parlin phaklo. Ilitum si det kachehang non. Itum si longri kachehang. Bang Keche aso atum ke ha beha bepar, bahari adokan, bahari abusiness keklem along pen, building ahem along pen, bang ari yang chehingdun pring si nanglangdun dinglo. Itum ladak kedodun hup ajoine, itum kecherai pithai ajoine, itum dominate ajoine, dak kedo local tribal Karbi atum ke methang adet kachehangsi arni arve alangtum bikoksi kachingtang pen, arni kachingtang, ar-e kachingtang pen atum det kachehang nang klem nang pulo. Bang anding arlo chehok loklo. Ilitum le det kachehang nangji kali, bang atum si nangkachehang dun thu nangji. Nonke parlin thaksi parok atum keche aso atum along itum non det kachehang loklo non. Ene kali, laso alam matha peme nangji. Non itum therak meme sitame itum klem nangkok. Ilitum le lahai awareness program kebi nangji kali ke. Bang atum si bi nangji ke. Minority atum, itum adet along nangchebor dun chom. Khei aso atum si nangchehang nangji ke lake. Itum le kachehang nangji kali. Non ke itum parlin phak, itum si chehang nang rong. Lake Karbi atum nong anta buji jelang. Kopi apot? Buji non. Buji non. Karbi atum ha kachiningri ke lahelo, itum adet kevirlo. Itum non keparlin phak akam ta sayok ye si itum klem nanglo. Isi alam. Kedamtang kaprek kaprek akhei pen itum kacharvo ahut ta itum theklonglo ke di. Relief camp nangbi chom titi itum aphan. Itum to relief camp kedo nangji ma bang khei aso atum si kedo nangji. Kheipi atum relief camp nangbi chompo. Khei aso atum ke bang ke jui phun dam phunpo. Tangte therak meme kali ma lata. Dak kisuman Karbi atum dak dalali nangklem dun lang. Dak lasonsi itum relief camp kedo atum aphan, eviction tang atum aphan, kaprek kaprek aron so kedo atum aphan, itum relief camp nangkebi atum, halatum isi adalali do, halatum isi acommittee do, halatum isi asong do, la chepacharvopo, relief camp nangbipo. Relief camp bilo tangte, latum ason ason facility atum council pen punoi, government pen tame enpo, latum cholongpo. Keduk kelak amen pen adha latum chopo, adha ke alangtum methang apok aphan. Pilo pulo tangte pu khei ke therak meme. Di, khei ningduk meme abang atum chibikok. Bepar ason nangklemdet. Lale atum keklem nangji kali ke. Relief camp atum do nangji kali ke. Chedan prup nangji itum. Chesong nangji. Case chipi nangji. Aron pethu nangji ke. Nonke relief camp dopo, bang sang nangpipo, han nangpipo, lapensi itum ning kepangsampo. Itum kechodeng lapen kecho atum ta therak nangji labangso abang ke. Lahai ke, lapen halabangso dalali keklem atum ta labang ke, chi-o nangji labangso abang ke. Lahelo, lasi jasemet ke nelitum awareness program klempik, lapen ke itum kachethan chimung abang ke nelitum APHLC atum ke nelitum sangsi. Ajo anerlo ta nelitum mek jangjesi nelitum khei aphan tension pik. Sitame neli kadokave aphan ta neli keberpo alam kali, kadokave party aphan ta keberpo alam kali. Sitame ke-ongdung a-party atum ke kopi apotsi nangcherapdundedet, nangdodun klip ason. Lahelo ning duk dam ke. Lasi itum dak organization atum ta dopik. Lapen itum kaprek kaprek political party ta dak dopik. Sitame nelitum APHLC atum si keklem nangchotji pu ason thakthak si nelitum aphan nangsot rup. Mo akam melo pulote nangcheraidundetji, keheno an ke nangarbak hupji. Lapuson si kisuman atum nangmathadunkok. Lasi labangso abang ke nangklemkledet asonte mesenji. Lasi kadokave nangchiningri. Lapen kedamtang Bokela District Committee along Youth President Rimin Bey pen akhai Angtong Ingti Kathar aphan khei nokbe kali, alangli ke methang jongjong a-case pensi jail kejang nang pu labangso aphuthak ko-an. Alangli Roman Bey akehai kaningje lake alangli Rimin Bey. Ningje ta labang ke konat pen kamatha tong alang kaningje damne. Labang neli chinidetpo. Isi alam Angtong Ingti Kathar. Itum APHLC along spokesperson Angtong Ingti Kathar. Angtong Ingti Kathar ke alang chipindakdedet ke ante ne khei nokbe pu chipupedet ke. Alangli la base ahong kaningje dam abang ke khei nokbe pu. Khei nokbe pu chipudamdedet ke. Lasi labangso khei nokbe pu amen pen Angtong Ingti Kathar aphan kipu hephepdetji pu abidi giri dam kameking ke alang chokche. Netum non APHLC a-president akehai J I Kathar. Alang methang ta ne khei nokbe pu chipupedet ke. Chipupe. Netum ke khei nokbe pu chipupedet le. Tame alangli base ahong kaningje abang ke khei nokbe pu lam koi pensi alangliphan penang lam pinremji aphan ning hanglo di. Labang ke alangli abang ta nelitum pubom abang ke chokdamde labang ke. Kopine nangkapabonji si alang ning hang arokom. Tame netum labang ke kopi to alangtum mathane buji amek thedetlo alangliphan. Angtong Ingti ke ne khei nokbe pu abang chipindakdedet ke ante di. Chipindakde. Si alangtum si khei nokbe pu kebok ke di. Lahelo. MP, MLA lapen MAC batai kethom election detlo, labangso angbong pen APHLC a-party haipin lang. Kedamtang Jakhong po chiklo tarik 17 arni Tarabasa LAMPS along APHLC atum seat 15 pen seat 10 kahai aphuthak nelitum Bokolia APHLC amen kopisi pudun-ikji? Nelitum alanglitum aphan ning aklong choro parpiklo, lapen nelitum Langpher constituency hoi pen ta nelitum choro parpiklo, athe haladak abang ke LAMPS di, Homabai Committee pulo, hadak alangtum chipetedunsi haidundetlo. Dei, seat 15 an alangtum chipe-undundetlo. Totally kan ladak seat 15 ke dei. Ladak pen seat 10 ke chepahaidundetlo. Lapen BJP kethom, independent abangke hini. Ilitum ong munaklo. Lasi haladak pen itum ali longdam unji lapen nelitum hala pen nelitum kopilo, nelitum party hai-iji ingtang unji, nelitum la-an chipindak idamde. Sita isi, hala ta isi kehai, dei, kehai akechenglo dak ta. Halabangso LAMPS along abang ta itum akehai kechenglo. So thaksi LAMPS pen hailo pulotangte itum mo ke town committee abang ta jakong chelonglokji. Town committee pen itum hailo pulotangte nelitum tame MP MLA election aphan ta itum haipondetji, dei, dak pen ta itum isi kehai ajakong dak pen itum josesto chelongponlo. Lapen hadak alangli Phuloni arat atum aphan ta lake hai atum aphan tame itum Langpher constituency hoi pen itum alangtum akurvang thupilo, alangtum chepahai thekpot, alanglitum along ansose ahir arnam ahirjume pidun nang, lapen rat ahirjume alangtum pidun nang, kevangji arni anta alanglitum sonle alanglitum aphan keklem aling kedam aling ta ahirjume pidun nang, rat ahirjume. Lahelo ilitum ahin pen ta alangtum aphan choro parpiklo. Kevangji Bokolia Municipal Board a-election along nanglitum asong ahin pen kachesik do-iklo ma? Non kevangji Municipal Board ladak abang ta nelitum non preparation bomlo. Lasi pini labangso executive ta kangni ponlo. Labangso executive along ta itum labangso abangke main agenda ladak si dengponlo. Non Municipal Board dak Volongkom Aji mate dei, ladak itum Langpher along, labangso Volongkom Aji along nelitum labangso chepatedunji. Dak nelitum ward ke ward throksi an do, 7 nong ward an do. Si 7 nong ward, 7 number an 1 pen ha 7 nong, long throksi do, la long throksi angbong pen sitame nelitum along tin chepatedun thaiji. Kisuman along ke sitame dak Langpher along ke bang akhei dopik. Kisuman a-ward along ke nelitum amonit avepin, Karbi avepin ta do. Sitame nelitum bor-ilo, hala Assamese atum, Assamese atum nelitum along cherapdunji. Assamese atum nelitum along cherapdunji kisuman a-ward along ke alanglitum, nelitum APHLC amen pensi alanglitum nang-arjapidunji aphan nelitum aphan nangchoningri-etlo. Lasi penap along pen nelitum labangso ta meeting pidunji. Labangso kechesik ponji aphan. Isi langdam lonang, 4 number lapen ke 5 number lapen ke 3 number lake lapen 1 number. La-an abangke itum Karbi atum ave. Kompi. Kedon don ni ave. Hadak abangke itum APHLC pen kachepatedunji aphan akesung do. Kopilo pulotangte bang atum si nangchodet. Sitame nelitum haladak sitame nelitum non arlo arlo pen nelitum cherok tok amei biponlo, chingvai chingsai ponlo, si halabangso Ohomia akhei atum, dei, Ohomia akhei atum ilitum aphan non ning chingsampik. Athe pilo ning chingsam pulote itum alangtum kachingvai do. Ohomia atum keklem ke-un-e akam non itum klem pibomlo ke. Alanglitum keklem nangji akam an ajir keding long pending a-issue apot itum non klem pibomlo ke dei. Keche atum aphan voter list kangthanji ke alangtum si aning hanglo. Ta ilitum klem pilo non. Jagat jagat keche thaba atum kache-eviction thekthe. Alangtum do irapsu. Halabangso aning kepung alangtum along ajir keding pen do. Halabangso akam non itum klem pibomlo ke dei. La apotsi arlo arlo pen alanglitum itum aphan ning dokpik. Lapen non prapjin pen alanglitum ke-ongdung alanglitum akhei itum along nangchepa-okdunpo prapjin pen. Lasi ilitum Assamese atum pen ke itum thang abirodhi ta ave, itum aphan alanglitum nangkerapdun atum. Lasi non labangso municipal board, labangso election tame ilitum aphan longphli ne ke alanglitum APHLC alongsi latum nangcherapdunpo, lapen candidate alanglitum angbong pensi nangchohangdunji arokon. Lahelo, si nelitum ta alangphan welcome lo. Alanglitum aphan.